My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today, we are watching I Feel You Linger in There, episode 1. And it's a new series, and it's been so requested that I watch this, and I've been hesitant because the episodes are very long. I know I will love it. I know I will love it. It's a time traveling fantasy, highly well done production. I know I will love it. Yeah, that's not the issue. Um, it's that the episodes are over an hour long, and I was uncertain if I could put it on YouTube. Because I only so far seen one reactor do it. I haven't found any reaction guidelines, but I think since both the cut and uncut version is on YouTube now, um, I'm hoping that I will be able to put up some kind of highlight on YouTube. From what I understand, I can put up like 60% of the TV version. So it's going to be somewhere around 25-30 minutes of the actual episodes. I am watching the uncut version. It's over an hour long. So a lot of will be cut out of my reaction on YouTube, but at least it's something. It's going to be something. If you want my full unedited reaction, that is going to be on Patreon. The link to where you can find the episodes, I will try and find all the sources because I think it was both on Gaga Ulala, on Yoku, and now it's on YouTube as well. But I don't know which country can see it where. So I'm not certain. I am not certain that all countries will be able to watch my reaction on YouTube. Sorry if you can't. I will try and post about it everywhere. But yeah, if you want my full unedited reaction, the link will be in the description box down below to Patreon and all the links to where you can watch the episodes. Uh, if you're lucky, you might be able to watch it on YouTube. That means it's gonna be free. That's nice. I was. So yeah. So I am watching the uncut version from YouTube. I hope that's the same as all the other uncut versions. Uh, but I figured that was the best version for me to watch, where I got the uncut version and still might be able to put it up on YouTube because it's already up on YouTube, if you know what I'm. Yeah. So I don't know if there is a difference. I hope not. I hope it's the same because, yeah. But just so you know which version I am watching, where I got it, all of that thing. So yeah, this has been highly requested. A lot of people have been saying that you will love this. It's the best thing this year. If you are, yeah, if you feel let down by the generic thing of Thai BL this year, this is the one to watch to get your faith back in it. And I'm not saying Thai BL has been, you know, bad. It's been meh, except for a few, like Be My Favorite. I mean, we got My School President, but it was also that was that started in 2022, but it finished in 2023. Um, and we got Love in Translation, and I think that's kind of it when it comes to Thai BLs that I have, like, not just enjoyed but truly, truly, truly loved. No, did we get my 12% this year, or was that last year? I can't remember. I need to look that up. But if my 12% is this year, that was one I truly, truly loved as well. And Remember Me. So I got in 5. So I mean, it's not bad. It's not bad. Absolutely not bad. But with how many they produced, I was hoping I would sincerely loved a lot more than 5. And I'm not even certain 2 of them was actually this year. That might have been last year, and I'm just not. I lost track of what year it is.
that's the beauty of getting old or something. Time kind of just meshed together. Anyway, this is a time traveling drama. We're starting in present time and we're gonna end up in I don't really know, but 1800s. How do you say that in English? Like 1880. Is that 1900s? I know it's weird. I know I should know this. I learned this in school, but I forgot about it because we don't use that in Swedish. When we mean 1880 or 1850 or like, we say the 1800s if we mean the whole entire 1801 to 1899. Uh, but I know in English you either go up one or down one. I can't remember. Anyway, not important. But I think we're somewhere in the 1840s, 1850s, maybe, or maybe in 1910s. I don't know. I haven't really looked this series up because I've been trying to avoid spoilers because everybody has been asking me to watch this. And I know I will get around to it. I thought I might do it during Christmas leave, but I'm starting a bit early because I think I might be able to get it up on YouTube. Anyway, let's dive in. This first episode is like an hour and 11 minutes long or something like that. As I said, on YouTube, this is a highlighted reaction. Yeah, let's dive in and see what this is all about. I will talk to you afterwards. Cloudy edges, but it would be weird, or it's a preview of what's coming, and then we're gonna throw back to. So a dream, but maybe a vision. Who knows?
already love the tone of this series if it's continue like this. Yeah. They're doing an amazing job with both the coloring and the music of setting a certain tone. Both, kind of sad and nostalgic and คุณจอมครับ ครับ ขึ้นไปพออย่างตำบลได้ครับ เท่านี้ก่อนนะครับพี่ธเนศพอดีเดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้วนะครับไปครับลุง isn't that your boss? I would have been more careful. ตอนนี้ครับคุณจอม ครับอ๋อฮะแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับลุงตัน ลุงกับบอกฮู้ครับคุณจอมบอกเบามันเข้ามาญาติการในนี่แล้วมันหันใส่มันก็เลยไปห้องลุงก็เลยมาบอกคุณจอมเนี่ยครับคุณจอมครับคุณหญิงเพิ่นฝากกุญแจไว้ที่คุณจอมมาเจอครับคุณจอมบักขยากไข่พอกะจะได้ฮู้มันเป็นอะไรอย่าง จะดีเหรอครับลุงตัน ดีกะครับคุณจอมเฮามันจะได้รักของเปิ่นเหรอเฮาแค่อยากฮู้บ่ได้ว่าตั้งไหนเป็นอะไรอย่าง Yeah, could be good Yep. to see if it's something they forgot about orเหมือนคุณจอมจะฮู้มาก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นดอกไดนี่ โอ้ยผมก็แค่เดานะครับลุงตัน เอากะ ดูสินี่มันเป็นแค่ภาพวาดได้นี่ครับผมก็นึกว่ามันจะเป็นของมีค่าอย่างนักกว่านี่ โอ้ลุงตันก็อาจจะมีค่าสำหรับเจ้าของเขาก็ได้ครับไม่งั้นเขาไม่เก็บไว้ในหีบนี้หรอกแล้วดูจากลายเส้นสิดูไม่ใช่รูปวาดสไตล์เก่าแบบทั่วไปซะด้วย เจ้าคุณจอมจะฮือยกหีบไปไว้ตาใดดีครับ งั้นไว้ในห้องเก็บของก็ได้ครับเผื่อคุณหญิงกับลูกๆท่านกลับมาเนี่ยจะได้ไม่คิดว่าของมันหายไปไหน ถ้าจะยกไปเก็บไปเดี๋ยวยกไปยกเดี๋ยวจะลูกอันเดียวลุงขอตัวกันนะ but yeah, you kind of convinced yourself that it was just a mind trick, that you were just too tired. You thought it was someone else, and now you're disappointed. โอ้หน้าหงอยขนาดนี้ผิดหวังอะดีที่น้องโทรมา อะไรของแกเนี่ยผิดหวังอะไรเล่าคิดไปเอง ทำไมอะมันยังไม่โทรมาอีกเหรอ น้องก็เคยเตือนแล้วเปล่าว่าคนนี้มันแปลกๆแล้วดูดิทุ่มเทเกินย้ายที่ทำงานไปอยู่บ้านเกิดเขาเพื่อรอเขากลับมาเนี่ยฟุ้งกันไหมล่ะพ่ โอ้ อ แกนี่ก็บ่นเป็นแม่เลยนะ นี่จะบอกอะไรให้นะ อีกไม่กี่วันเนี่ยเขาก็กลับมาอยู่ที่นี่แล้วจ้าจ้ะ Boyfriend? เป็นไงอะอยู่นู่นชินยัง ก็ดีแหละ มีอะไรเปล่าอ่ะ Ooh. เอาตรงๆนะแก ตั้งแต่รับงานมารีโนเวทไอเรือนหลังล่าสุดเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับฉันว่ะ Mm. เรื่องแปลกๆเหรอ ฉัน I can't remember what those breadsticks are called, but เอง I always wanted to try them. ผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยเจอหน้าแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยอะแล้วอีกอย่างไอ้บ้านหลังเนี้ยที่รีโนเวทอยู่เนี่ยก็คุ้นตามากเลยไม่รู้ทำไม เ
ก่อนนะนี่พี่แน่ใจนะว่าไม่ได้เครียดหรือกดดันจากเจ้านายมันที่พี่ต้องมาทำงานนี้แทนมันอะไม่ใช่หรอกพี่จอมหรือว่าเจ้าที่ที่บ้านนั้นเขาแอบชอบพี่เปล่าวันตีนะแกแล้วแกล่ะมีอะไร100 วันพันปีไม่เห็นเคยโทรมาเลยก็คิดถึงเฉยๆไม่ได้หรอคะตอแหลว่าไงก็เอ้ยจี๊ดแป๊บนึงนะน้องตันโทรมาเดี๋ยวรับสายแป๊บนึงนะถ้าจะเป็นงานด่วนรอแป๊บนึงนะคุยงานไปเถอะไม่เป็นไรไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวจี๊ดหิวละเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนละกันอ๋อโอเคครับลุงตันคุณจอมครับคุณจอมครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละครับSo that wasn't now. That was a while พี่โอม ago. จอมคิดถึงพี่มากเลยนะรู้เปล่า So has he graduated now? พี่ก็คิดถึงจอมนะ Doesn't look like it. พี่โอมแล้วทำไมไม่ตอบจอมเป็นวันเลยอะเนี่ยจอมก็ไม่กล้าทักไปเพราะกลัวว่าพี่จะยุ่งเรื่องตอนย้ายกลับมาพี่ขอโทษนะไม่เป็นไรเลยแค่พี่เอามาอยู่ตรงนี้จอมก็ดีใจมากๆนะครับ Oh, they have both had that bracelet, but he took it off. And he doesn't seem to be interested in intimacy. I mean, I don't know how long you've been apart, but a hug and a kiss is not, a lot to ask. But he doesn't seem at all interested. Is he breaking up with him? I thought I read somewhere that he was in a relationship and it's a breakup and something happened during the breakup and that is why he's traveling back in time, but I'm not sure. As I said, I tried to avoid spoilers on this one. I hardly read the synopsis. พี่มีเรื่องที่ต้องบอกจอมนะ Oh god, no. คือพี่จะแต่งงาน You what now? นี่พี่โอหมายถึงเรื่องอะไรครับ จอมตั้งใจฟังพี่ดีๆนะ คือพี่เจอเขาตั้งแต่ตอนแรกๆที่พี่ไปเรียนต่ออังกฤษแล้วล่ะ แล้วไม่นานเราก็คบกันนะ
So okay, so you went to study abroad, met someone else, and พูด you ไปถึงอะไร didn't tell him. จอมก็รู้ใช่ไหมว่า การที่เราอยู่ที่นู่นเนี่ยเราไม่รู้จักใครเลยอะมันรู้สึกยังไงอะแล้วเขาก็เข้ามาในตอนที่พี่ต้องการใครสักคนอะ That's a shitty เหมื thing อน to กับว่า do, เรา though. รู้จักกันมานาน But แล้ว yeah, I mean, it happens a lot of times when people go abroad and that, like that. But you should at least have told เกิด him, เป็นความรัก not when he's been ก็ไม่ waiting รู้ตัวเหมือนกันนะ in a shitty workplace that he don't like because that's where you wanted to live. ความรักเหรอ And not when you're like จอมอะ getting married. พี่ไม่รักจอมแล้วเหรอ กับจอมพี่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะ แต่ จอมทำอะไรผิดนะ ไม่จอมไม่จอมไม่ผิดจอมไม่ผิดเลย พี่ขอโทษพี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้เหมือนกันนะจอม I get that you might want to tell him face to face, but still. จอมทำอะไรผิดนะ And I know flying back and forth to Thailand from England isn't cheap, but still. You should have fixed this a long time ago. พี่ขอให้จอม เจอคนที่ดีกว่าพี่นะ I mean, what do you want him to say? He's getting married. จอม Is she there? Does she know? ว่าจอมตั้งสติแล้วก็ใจเย็นๆก่อนนะ แล้วเราค่อยมาคุยกันอีกที จะให้จอมใจเย็นๆได้ไงอะ พี่คิดว่าจอมไม่เหงาเหรอ Mm-hmm. Exactly. 2 ปี 2 years? 2 ปีอะ How long did you start dating her? 2 ปีจอมก็รอพี่ป่ะ จอมก็รอได้ป่ะ How long did you date her? เราสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่หรอ Did he date her for 2 years and not tell him? Letting me wait? ทำได้เลยอะ That's cruel, dude. จอมทำผิดอะไรอะพี่บอกจอมมาดิจอมทำผิดอะไรอะ I think it's พี่โอม you're a boy. You got her pregnant? นี่แหละคือสิ่งที่พี่จะบอกจอม 1, you brought her there. 2, she's smoking when she's pregnant. All good. พี่ขอโทษนะจอม And you got her pregnant? So you've been dating for at least a year, probably. แต่พี่ต้องไปแล้วอะ You should have told him, dude. A long time ago. You effed up. Bad. Real bad. And why are you even there? บอกแล้วไงว่าไม่ให้สูบ Yeah, there is no love there. He was lonely. He had fun in the sack with her and she got pregnant.
but there is no love there, I don't think. And now she's seen the reality of how he can treat her. Are you really gonna stay with him? Being in a car in that state, not a good thing. I think you're still drunk as well. And heavily emotional. Yeah, don't... I'm gonna crash the car or something? Probably. Don't talk on the phone. Hello, you're driving. You are driving. Yeah. อาการแบบนี้สินะ คือความรู้สึกของคนที่กำลังจะตาย แม้ว่าจะเจอเรื่องที่บัดซบมาตลอดก่อนหน้านี้ แต่ใครมันจะไปคิดว่าชีวิตจะเดินทางมาถึงตอนจบแล้วจริงๆ โคตรเร็วและโคตรไม่สวยเอาซะเลย แต่ถ้านี้เป็นตอนจบเพื่อนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ ผมก็ขอภาวนาให้ชีวิตหลังความตายของผม เดินทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก่อนหน้านี้ก็แล้วกัน ผมพร้อมแล้ว Then the question becomes, is he really dead? Is that how he travels back in time? So many possibilities. And no spoilers. Absolutely no spoilers in the comments. Please. I try not to. Yeah. Don't ruin the show for me by telling me how things are. So at least you didn't drown, but who did you see down there? Because you looked confused. But he seemed to know you, and at least he gave you some air. Or, I mean, it could be a ghost. I mean, by that time, your brain was oxygen deprived, so you know, it could have conjured up a lot of things. This does not look like the same. I mean, it's probably the same, but it doesn't seem like it's the same. So I'm guessing this is where the time travel thing starts. Turn. นี่คุณนี่อยากจะได้ขึ้นตกน้ำตกท่าได้นี่
วกคุณเป็นใครเหรอครับ แล้วพาผมมาที่ไหนอะแล้วรถเสื้อผ้าแล้วก็โทรศัพท์ผม พวกคุณเป็นคนเอาไปเหรอครับ บัดนี้โอ้บอกหูเรื่องละพวกกูตั้งหาก ก็ที่ต้องถามว่ามึงเป็นไผอยากมาอู้เมือง โอ้แม่โอ้ใจเย็นกะเปิ่นพึ่งฟื้นว่าแต่คุณฟังมึงหุ้นเรื่องก่อนโอ้เป็นยังไงยังเจ็บหัวอยู่กะจานนอนพักแถมสักหน่อยเถอะ ไม่เป็นไรครับ ป้าจงนี้ขายดีก็นี่ ผมมาหันป้ามันขนาดแต่ผ้าป้านี่เป็นงามขนาดนี้ คุณนี่อย่างอยู่นี่ ที่นี่คือที่ไหนเหรอครับ ก็การ Yeah, หลว don't งนะ forget จ๊ะ about เร็ me. วไปเห็นน้อยก็สถานีตำรวจละ Not that you แล้ว could help เดี๋ยว him ไป that คนเดียวได้ไหม much ก็ because เอ่อ you don't have any ได้ครับ money in this timeline ขอบคุณนะครับ or time period. I don't know. คุณจื่ออย่าง ชื่อจอมครับ คุณจอมผมจื่อมิ่งนะ ถ้าคุณในปิกเฮือนมาได้ไปดีลืมผมกับแม่เนอะที่อยู่เฮือนมิสเตอร์โรเบิร์ตฝั่งนู่นไปดีลืมเด้อมิ่ง มิ่ง มิ่งเด้อ เต้ว่าเจ้า พ่อหนุ่มเอากี่ตินไส้อั่วเจ้า ขอโทษครับ ผมลืมไปว่าผมไม่มี ไม่มีเงินนะ มันมีสตางค์แล้วมายืนขวางหน้าร้านนี่หยัง ขอโทษครับ เดี๋ยวอ๋อมีตินไหมนี่ติน เอาไปกินก่อน แล้วค่อยเอาตังค์ ไม่ มาให้ ไม่เป็นไรครับ เอาไปเถอะแล้วข้าแต่ออกไป คนจะกล้าจะขายเติกหน้าร้านข้าแต่เอาไปแล้วค่อยเอาตังค์มาจ่ายเอาไปเลย เดินปัสสาอย่างเนี้ยพอเหรอแต่งตัวกับประหลาด ขอโทษครับ เดินซุ่มซ่ามแหม ขอโทษครับ He's so lost. Maybe, ask someone what year it is. But yeah. I mean, that isn't a question I would consider asking either. Okay, but what year? เบอร์นี่พ่ออยู่ฮะนะบออยู่ใต้หัวมุมเตียวซื้อไปเข้าใจก็ ครับ ผมขอถามคำถามหนึ่งได้ไหมครับคือ เราอยู่ปีอะไรนะโอ๊ย จะอยากขโมยกันขโมยลักตาง ของตกครับ ยืนไรกันจอนเอาตังค์เพื่อนกูคืนมา ตังค์อันเนี้ยเหรอครับ อันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับป้า มันต้องทำเป็นหมูหูเรื่องเลย ยับได้ค่าหนังค่าเขาขนาดนี้ แต่งตัวเป็นย่างนี่แต่ก็เป็นขโมยนี่เอง กูก็หันอีจันน่ะ ม
มันเอาไส้อั่วให้กิน ที่แท้คนชั่วนี่เอง หูอีอ่ะกูฟันแบะตั้งแต่หันรอบแรกแล้ว แต่ใจเย็นๆนะครับป้าคือผมไม่ใช่ขโมยจริงๆนะครับเข้าใจผิดแล้วครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย บ่ได้ทำจะได้รักทานคำมือนี่ เดี๋ยวกูจะปาคิงทงให้ตำรวจป้าหมูหาเขาช่วยกันเลยช่วยกันหมดแล้วตำรวจครับไปเลยช่วยกัน ขโมยอยู่ตัดใดนี่ มิ่ง คุณจอม คิงหูจักมันกะ มิ่งช่วยอธิบายให้คุณป้าเขาฟังหน่อยสิว่าคือเมื่อกี้มีคนวิ่งมาชนผมแล้วเขาก็วิ่งไปทางนู้นแล้วเขาทำเงินตกไว้แล้วจะเก็บให้แล้วป้าเขาเลยเข้าใจว่าผมเป็นขโมยอ่ะ ซาป้านี่แม่นซาสตังค์ก่อ แม่น ป้าผมเห็นผสมยอดก่ำล่นไปตึงวัดยางพุ่นละแล้วมันเนี่ยมันก็มาแต่ผม มันบอกแม่นขโมยหรอก คิงหูอย่าได้มิ่ง ป้าแล้วผมจะวอกป้าอย่างนี้ ว่าแล้วมึงกับมั่นใจนะแก จีหน้าด่ามันติ๊กๆอ่ะ ป้าขอสุมานั่นเด้อลูกเน้อป้าเอาไปได้แค่บทสมมติไปป้าขอสุมาเน้อ เลยเนอะลูกเนอะไปสุไป ตอนนี้มันวันเดือนปีอะไรหรอ บะจอม นอกจากมึงจะมาหู้จักตัวเก่าละยังมาหู้วันหู้เดือนอย่างกะ เอา มึงจะฮื้อกูบอกแบบใดพอสอก็ว่ารอสอ ฮะรอสออะไรเหรอมิ่ง บะจอมไปดีบอกเห็นเนอะว่ามึงเหมือนหู้จักรอสอน่ะแต่ก็บ่แปลกต่อใดเฮ้ยเปิดเลิกนับเจ๊ไปเมินละ มิ่งงั้น ตอนนี้ใครเป็นผู้ไม่ตอนนี้ใครเป็นคนปกครองที่นี่เหรอมิ่ง บะจอมโอ้ยกดเจ้าแก้วนาวราชเปิ้นนะกะเปิ้นเป็นเจ้าเมืองเจียงใหม่มึงไปอยู่ตังใดมานี่ฮะ เจ้าแก้วนวรัตน์ I don't know what that means. What year are we อ in? ย่างของมันวะ I know probably every Thai person know what that means because he's probably very important, but I have no clue. But is it before Thailand become Thailand? Are they two separate countries, northern and southern? And when did that? When did they become one? I don't know a lot of Thai history. I know they were they under English rule? I don't think they ever were under English rule, right? But Siam had a lot of connection to English somehow. But I don't think they were ever occupied by the English. I hope not, but I can't remember. You've seen him before. Do you remember? ฉันฝันเห็นตัวเองกับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยเจอหน้าแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยอะ Does he remember something? Yeah, but up to the surface. Rescue Ming as well? I mean, he doesn't really look the same, but maybe also kind of the same.
Okay, so that was episode 1 of I Feel You Linger in There. This is gonna be a ride. I mean, already they set the tone rather sad. I heard that we're gonna get a special episode and maybe a season 2. I haven't really figured out if they were referring to the special episode as a season 2, if it's a special episode and a season 2 that is coming. So I don't know if this actually has a happy ending. Don't spoil me. No spoilers in the comments. If you missed where I said that during the episode, please don't spoil me with telling me stuff of what's in the book or what's blah and what's blah. Until I passed that point and I still have missed something essential, then you can tell me. But don't tell me beforehand, just because you think that will make it easier for me to comprehend. Just to be clear. So wait until you see me actually reach the point where I should have gotten something, but maybe missed it because it wasn't in the series, it's in the book or whatever. Not that I want to be spoiled on the book either, because I might read the book. Because I think this is a book, right? I think so. And the series and the book, I've been through this before when it's a series and a book, that they are two separate things. If I need to read the book to understand a series, the series hasn't really done its job. So yeah, please don't spoil me. I know when I start a series, people will likely want to spoil because they've been so excited for me to watch this, and they are so excited and they just want to help me out and help me understand and giving me some pointers, and that's all fine and dandy, and I've done that before I started a reaction channel. But to be honest, it kind of spoils my reaction because it makes me know beforehand that something is going to happen. Even if you say, oh, it's a happy ending, it's kind of ruin it for me because I am no longer on my self discovery if this is a happy ending or if it's a sad ending. I want to discover that on my own. So yeah, if I want to know if it's a sad or a happy ending, I would look it up. But I don't want to. I want to know during the series. So yeah, don't spoil me, please. No spoilers. But yeah, really interesting start. Super interesting start. They put up, like, at first it was almost hauntingly nostalgic. I don't know what words to use, but that's kind of the feeling I got. Like a memory you can't really grasp, with the music and the color grading, and something was almost like haunting him from a past, which makes sense because, time travel, his past, his future, but the past. Um, and they did that so well. I think you understood subconsciously exactly what they were trying to tell him or us as an audience by color grading, by music choice, by just how they framed each frame. Like, yeah, it was beautifully done. I loved it. Very, very thought out, which it's rare. And yeah, I'm a sucker for a good thought out series when it comes to composition, like color grading, music, even just, background photos, things you might not notice or think about consciously, but your subconscious picked them up, and yeah, it gives you emotions and things. Um, I'm a big sucker for that. I've been through that in a lot of my reaction. That was one of my dream jobs when I was a child or smaller, working on TV sets or theater sets with the composition, like what kind of flowers should we have in the background? What kind of painting should we have? What kind of, just because that is so important to set a tone.
a lot of people don't think about it. A lot of people don't. You won't sit there and nitpick about stuff in the background, but it's super important to set a tone. So I always, during a first episode, kind of scan each frame to see if I like if it's a thought out composition or not. And this was very thought out. Like, someone really cared about details here. And I can't speak for the historic details because I know like zero about Thai history. I don't even know what year they're in. If I would guess, somewhere around 1910. But I don't know what I'm basing that on, to be honest, because I couldn't really tell. But there were an English lord there. They were talking about foreign. And if I remember correctly, like the English had a big influence on Thailand during the 1870s, 1860s until until 1920s. And it wasn't called Thailand then, it was called Siam, I think. But anyway, and I don't know if all the provinces that is part of Thailand was part of Siam. And we're in northern Thailand, so I'm not sure. I am not sure. But I know next to nothing about Thai culture in this period or Thai fashion in this time period. So I can't just look at the clothes and say, oh, it's this time, which I might have been able to do if it was a European production. And I don't know who that governor of Chiang Mai was either, so I have no idea. But it probably is for Thai people, that was probably very clear. So yeah, if you want to spoil me something, you could write the date or the year that we're in, because I don't know. I might have to look that up. But it was a great first episode. I am in awe, and I really hope I can get this up on YouTube. I will do my very, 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 very best, but it might just be 20 minutes that I get past up on YouTube. I don't know, but I will do my best to get as much of it up on YouTube as possible. Okay, that was it. I will talk to you next time. Bye.